Azul fell-awen, azul a gma, ɛeslama-nwen ar daki ɣer temdint n Buɣni. Nekni d le collectif des artistes i d-iheggan tameɣra-agi i xemsa ifennanen-agi n la daïra n Buɣni. Ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ula sɛeddaɣ awal i Mass Malik i k-d-imudd programme n tmeɣra-agi. Azul fell-ak a gma, ansuf yes-k. Tanemmirt mi d-tzermem ar ɣur-neɣ, ansuf i widak ad d-ismeḥsisen akk azul. Meqbel ad d-fkeɣ ahil i nesɛa i tejmilt-agi d-nhegga ɣef teɣzi n tlata wussan, ad nesɛeddi kan ciṭ n wawal i weltma-tneɣ i ɣ-d-ittmuddun afud bac akken tajmilt-agi ad tɛeddi akken iwata, ad nesɛeddi Massa Tasaɛdit, awal atan ar ɣur-m, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad wen-sfehmeɣ ahil. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, nekkini d Tasaɛdit Ǧebbara. Mi akka d-twalam, telt yyam-agi, tlata wussan-agi, nesɛa tajmilt xemsa inaẓuren-agi n la daïra n Buɣni. Nekkni s le collectif-agi des artistes n la daïra n Buɣni, nebɣa ad d-nerr ṛṛuḥ n yidles i la daïra-agi-nneɣ n Buɣni. Aql-aɣ nhegga-d tajmilt-agi, nessaram d ayen ara yesferḥen akk lɣaci. Ncallah ad d-asen s waṭas. U nessaram mačči d tajmilt taneggarut, ad ilin tajmilt ad d-yawin tijmilin nniḍen, tameɣra ad d-yawin timeɣriwin nniḍen. Ncallah ad nettemlil di teswiɛt n lxir, ad nerr asawaḍ i Mass Malik ad d-yefk ahil n tejmilt-agi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Massa, tanemmirt i Mass Arezqi, tanemmirt-ik ula i keččini. Donc, ahil, akken i d-nniɣ, nhegga-t-id ɣef teɣzi n tlata wussan, ara yekmasin di 16, di 17, di 18, di fuṛ-agi zdat-neɣ. C'est comme il y a l'interlycée pour la journée du 18, le maire n tɣiwant n Buɣni, on profite de l'occasion, ad s-nessewṣel sslam d ameqqran, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen akk txeddmeḍ di tɣiwant, ɣef tewwura i teldiḍ yakk i yimdanen n tɣiwant n Buɣni. Voilà, ad s-nini tanemmirt. Donc, le maire nous a fait décaler le programme d'une journée. Ça fait yuɣal d i wussan 15, 16, 17 di fuṛ. Ass n 15, nesɛa l'ouverture officielle ɣef 10. Daxel l'ouverture-agi daɣen nesɛa l'exposition ara yeddun yid-neɣ ɣef teɣzi n tlata wussan. L'exposition-agi ɣef xemsa-agi inaẓuren, ad ten-yerḥem Ṛebbi, sur la vie, le parcours artistique-nsen. Nesɛa l'exposition nniḍen, ama d tiktabin, ama ayen yeɛnan ḥaǧa akk les traditions. Sina ɣef 12, ɣef 11:30 akkenni, nruḥ, nesɛa la collation, ɣef 12 neffeɣ ɣer berra, nruḥ newwi les gerbes de fleurs i xemsa-agi inaẓuren. Donc, ndewwer-d akk ɣef tmeqbert-nsen, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Avec, enfin, c'est l'ensemble, y compris les autorités locales, donc nruḥ ad nexdem un tour. Nɛedda-d akk, nerza akk fell-asen, ar uẓekka-nsen. Et pour la journée du 16, d ass-agi, donc nesɛa la conférence 10 heures midi. Donc la conférence-agi, ɛeṭṭlen-aneɣ ciṭṭaḥ les conférenciers, Yasina meɛdurit, il y a beaucoup d'imprévus, isem-is di tudert-nneɣ. Donc amek ara nexdem, la conférence-nni n wass-agi nesdukkel-itt akked la conférence-nni n uzekka. Ass-agi qal nebḍa-ten, ad nexdem la conférence i Muḥ Saɛid Ubelɛid, Ukil Ɛmar akked Farid Ɛli, fell-asen yeɛfu d ṛṛeḥma, ncallah. Azekka, si 10 ar 12, ad nexdem la conférence sur le parcours artistique n Ḥelli Ɛli akked Mass Karim Terkmani, leɛfu d ṛṛeḥma fell-asen. C'est comme ass-agi la conférence-nni, nreporti-tt i uzekka, ad nexdem kan yiwet, si 10 ar 12, anda les conférenciers vont intervenir sur le parcours des cinq défunts grandes figures de la chanson algérienne. Tameddit-agi, si 3 arma d 6, nesɛa le spectacle musical. Tura, justement, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi i ɣ-d-tefkiḍ tagnit i wakken ad d-nessefhem kan i yimdanen belli le spectacle musical-nni yettwakkes, yettwakkes xaṭer, ad t-id-nini s tutlayt n taɛrabt, ila lḥidad, ila lḥidad, ila leḥzen. Donc, siwlen-aneɣ-d imḍebbren bac akken le spectacle musical-nni ad t-nekkes. Nekkni, d acu kan i nezmer ad d-nini, on doit exécuter acu ɣ-d-nnan, donc, à la lettre, nekkes le spectacle musical-nni, d acu i d-nerra à la place? Bon, mačči nerra-d, c'était prévu pendant le spectacle, ad tili la projection vidéo ara ileḥḥun si 15 heures à 18 heures derrière l'orchestre musical. Tura, neǧǧa-d kan, isem-is, la projection vidéo si 3 arma d 5. Sur la ville, sur le parcours des cinq défunts artistes ara yilin di cinéma di tɣiwant n Buɣni. I uzekka, ncallah, bla ma ttuɣ, ɣef 12, i widak akk i d-yerzan, widak ad d-yerzun, nesɛa imekli. On profite dɣa à travers la chaîne-agi-nwen, ad s-nini i widak i contribuyen, akken i widak i d-ifkan afus n lemɛawna, ama s lqerb, ama s lbeɛd, pour la réussite de cet événement. Gar-asen, am akken d-udreɣ tazwara, aselway n tɣiwant n Buɣni, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen akk, ɣef tewwura i ɣ-d-teldiḍ. Ad s-nini i yiselwayen n tɣiwanin i d-izzin akk i tɣiwant n Buɣni, kul yiwen s yisem-is, ad s-nini ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ i wat Buɣni i d-ifkan aussi afus, tanemmirt-nwen, kul yiwen s tezmert-ines. Bla ma ttuɣ, ad s-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa i Mass Babasi, i ɣ-d-ifkan la salle des fêtes, il nous a mis à notre disposition la salle, bac akken ad nesseftar i widak ad d-yerzun ar tejmilt-agi, umayen. Donc, azekka, am akken d-nɛawed uɣaleɣ leqdic uzekka, nesɛa la conférence, ad s-d-ɛawdeɣ kan ɣef xemsa n wudmawen-agi n ccna taqbaylit. Ɣef 12 nesɛa lefṭur, kif kif. Mi nekfa lefṭur-nni, c'est la clôture. C'était prévu le spectacle, le deuxième spectacle musical de 15 heures à 18 heures. C'est comme, nniɣ-d, le spectacle nekkes-it. Donc la clôture ad tt-nexdem mi ara tekfu la conférence dagi di temkarḍit n tɣiwant. Voilà, yeɛni, tout ce que, d acu nesɛa akk deg wahil-nneɣ ɣef teɣzi n tlata wussan-agi. Encore une fois, ad d-iniɣ, nger-d tiɣri i yimdanen ad d-asen s ṭṭaqa, parce que tajmilt-agi, d acu ara tt-icebḥen d imdanen ara d-irzun ar ɣur-neɣ, d acu ara tt-icebḥen d inaẓuren ara d-yasen s ṭṭaqa, ɛla ǧal tagi d tajmilt ara yuɣal i inaẓuren i yellan am nitni. Ad wen-iniɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen, ad souligniɣ Eau Rouge, parce que bla lɛibad i d-ifkan afus n lemɛawna, kul yiwen s yisem-is, aṭas n yimdanen i k-yennan, nekkni ara nɛawen, lameɛna ur d-ttadar ara isem-nneɣ, ad iqqim kan. Donc, les remerciements aussi ad ruḥent uqbala à la direction de la culture, donc tanmehla n yidles, aussi, i ɣ-d-ildin tawwurt, i ɣ-d-iqqaren aql-aɣ da di yal ma ten-nsollicité, bla ma ttuɣ l'ONDA i d-ifkan aussi, i ɣ-d-ildin tawwurt, i d-yennan aql-aɣ da ad nɛawen s wacu yezmer. L'APW de Tizi Ouzou, kif kif, ldin-aɣ-d tawwurt, nnan-ak aql-aɣ da à tout moment, fkan-aɣ-d même des numéros personnels, nessawal-asen. La direction n yimjuhad aussi, kif kif, ldin-aɣ-d tawwurt, nnan-d aql-aɣ dagi ad ken-nɛawen s wacu yezmer. Je crois ur ttuɣ ara d yiwen, ma yella win ttuɣ ur t-id-bdireɣ ara. Une chose est sûre, nekkni nhedder s wulawen-nneɣ, yezmer lḥal nekkni d imdanen, yezmer lḥal aql-aɣ nhedder, tettwaliḍ bla tawerqet, yezmer lḥal ahat ad nettu yiwen, ma yella win nettu, ad nessuter deg-s, ad ɣ-isemmeḥ, i tanemmirt-nwen, i tikkelt nniḍen.